sang penpen ho jong khu ivet na ahile, aboncha keicha khu, aloupina le adetna thil jouse khu abul a kingam. Houin jong hi adet adet lou hi abul a kingam. Khum jong adet adet lou chu abul a kingam. Hia chu Pakai Jesu Christan abul athupi dan hi asei nom jeh na chu, ama chu ipi kiti ham ti ahile, in ningsong kahi. Pakai Jesu Christa chu in ningsong ahi, kiti a Bible a kijih. Thulhun lui a kona kijih a, thulhun thah a hiche doctrine hi houbung mite chunga, ahilou le hiche houin atahsan mite kisahna ahi, hung kisei ma. Ahile, hiche houin hi vele aning li ahin, aning li a hi khompi li um ahi ahi. Hia chu hiche khanglai a, Jesu Christa khanglai, the Bible khanglai a jong chu, in asah ding teng le koima chan khom alailung ding aphu masat lou. Aning a pat ahi. Ahile amun chu vet to uva khompi ding, abulpi ding, aning a pang ding pa chu aphu masat pen uva, langa bang che ding, langa che ding, hiche ho chu hiche khompi a chu kingam. Lah kona chu akai ji, measurement kila ji. Apatna pen a chu khompi chu phu det teitei ngai. Hiche chu in sah ji. Ahile Pakai Jesu Christa chu ahung in ahile Israel te chun ana tahsan tapouvin, ana paimang tauvin. Apaimang uva ahile ama kiseina ahi. Hiche apaimang u song chu kilih lele in mun khat a aum a ahile in ningsong ahung hi akiti chu. Ipi kiseina ham le, Israel ten apaimang vang uva chun, in hoitah khat hiche song a chun hung kisadoh e ti. Hiche in kisahna a in ningsong khombul chu Jesu Christa ahi kiti. Houin, houbung mithengte hi aseina ahi. Houbung mithengte kisahdohna chu Pakai Jesu Christa ahi. Ahile houbung mithengte chu in hi velen abang aumin, window aumin, ceiling aumin, tin aumin, achunga jat chom chom a bricks, cheh jat tamtah mai chu asang aja a koi chu hichu atahsan te ahi ti chu. In kisahna hi tahsan te ahin, abulpi chu Christa ahi. Ahile hiche Christa chunga in isah uva ahile iti namang a chimlou ding ahi, hichu seina. Tulai vang tahsan tamtah ahung doh in, thil tamtah in asuhchim thei tahsan um ta chu tulai. Gao thu hen lang, agao lou thu hen lang, thuphon hen lang, thulhun hijongle ajat ajat hung doh a. Hiche ho chun atahsan mi ho abang bang atahsan a kona aloi lha chu. Ahivanga chu Bible a picture lim kipe chu ga ve u hite. Tahsan mithengte, houbung mithengte chu hoilai kisah ham, Jesu Christa ama khombul hi a, ama chunga kisa ihiu chu. Itahsan nau chu hitia chu thujat chom chom in ala amang thei, asuhling thei hi ahile, ibulpiu chu ivet u ngai. Koiya kona kisadoh, khangdoh ihiu ham. The rejected cornerstone. In ningsong kipaimang chu Gentile te a dingin in khombul a hung pang e kiti chu. Jesu Christa chunga kisadoh ahiuvin. Tahsanna le Christian te Christa a kikhainau adet dan chu avetsah ahi. Hichea in kisahna pang jouse chu chonsetna neilou ho, Pathen mitmu a. Pathen mitmu a hala tou jouse jong hi, thisan imat uva Jesu Christa chu kahuhhingpu ahi ti. Hiche hinna thupha akisan uva, Christa chu kahuhhingpu tia akisan tah jeh uva chu, mi phalou kidimset jong lou le, ahi ju le sa ne kidimset hen lang, Pathen deilou lama kimangcha dimset jong leu hen, Pathen in eivet teng le eiho eimu lou chu. Tua hin mitbeh kibeh banga, no, mitbeh na kibeh bang uva, nang toh Pathen kikah a chu Christa um ji ahi chu. Hina chu nang jong chu Pathen in achapa lima namu. Hina chu Pathen chate tia akikou thei chu ahi. Hina chu Pathen in tun in veleu pi lhang, Khosung mite houbung hung kikhom jouse chonsetna bei a eimu diu. Isetna vang chu dimset na chu. Nakoma toupa tounu jong nang setna kei setna ahetsoh hel. Ahivang Pathen mitmu a sochatna thu a ahi tengle chonsetna neilou ihiu tai. Pathen thangvah in um hen. Ahile mi khat chun angailu khat, achonsetna ngaidam khat chu iti ajui dem ti chu kihilkhoh ngailou ahitan ahi. Minu mipa jong achanu achapa ngailutna neitah a adei jouse le aphatchom ding thil jouse apeh chu, achanu achapa jong chun anu apa ngailu mong mong hi a le, boi hitin chon hitin mangin kiti hih jongle, anu le apa dei lama chu kimangcha teitei ding ahi. Chuchu i Christian te. Tua Jesu Christa hung in tin, langa chu nache lou ding, joh nu joh pa um e. Langa chu nache lou ding, lou joh nu lou joh pa um e. Langa chu nache lou ding, nachonsetpi thei mi um e ati lou ding ahi. Eichamlhahsah. Ahivanga aman thil khat eikipohsah. Ngailutna. Hina chu mi jong khu akingailu tahtah ho khu vena hale koima dan kisempeh to lou chu. Ken mi khat kangailutna nangin kei neingailutna le dan ngailou chu. Ngailutna chu bulhing ahi chu. Hina chu Mosi dan isei tengleu 613 aumin, Jesu Christa dan isei tengleu khat bou um ahi. Thulhun thah a hin dan khat bou aume. Rom toh Galati lekha nasim u hite, pona kijih. Hiche chu i dan khat lele chu ipi ham le ngailutna kiti chu. Hichu Christa dan ahi. Hina chu ngailutna hin thil jouse abukim e, abulhing e kiti ahi. Pathen ingailut jeh a ihung u hi, timing kijih jeh a ihung u ahipoi, vele. Hina hi, thilse bol lou ding itina le, ngailutna hi abulhing e tia thusei them hon jong asei ding. Isaiah bung 44 chang 22 a chu, ichonsetnau hi hoilang Pathen in alhut ham ti kijih in. Keiman nasuhkhel chengse, meilhang kitol mang bangin kathih mangin, nachonset jouse, meibong kitol mang bangin katol mang tai, ti. Kahenga hung kile kit in keiman kalhatdoh nahitai, ti. Hiche thu hi Paul in ahin lah kit a, Corinth mite henga lekha ana sei a chu, laiya keiman kalhatdoh nahitai, ati. Paul in Corinth mite henga chu, aman kipe a kichodohsa nahitauve, nangho chu natahsa nangho ahitapoi, ati. Bible kikal ngailou. Ihet lou jeh uva kikal. New Testament a thu tamtah ahi na Old Testament thu ihet lou. Ijah jah u tekah le hung kisun to kikal jeh chu. Ahivanga chu isim a ahile kikal lou. Thingphung chu agui toh apah chu kidel ngailou, kikal ngailou chu. Apanna ding dol toh chu pansah le kikal lou ahi. Tabang bang. Dan toh thulhun thah a thu kisei ho akikal khatcha umlou. Aman jeh ihet lou jeh uva akikal a imu u ahi. Pathen in Isaiah themgaopa koma nachonsetnau chu meibong kitol mang mangin katol mang tai, kahenga hung kile kit in keiman kalhatdoh nahitai. Mi khat chu thil, ahilouva thil nakichohsa khat chu naman theilouva ahile, iti bana lungdam ding ham na. Ahcha khat chu gahol in lang cho dingin min, 500 man ahi, 500 chu pen lang. Ahivanga chu ahcha chu kilahdoh thei hih le chun, akanna umlou chu aman napi. Hiche ahcha chu nanga hita chu, nagachohna te a chu hitalou. Tabang banga chu Pakai Jesu Christa in eiho hi man apehsa ta, eiho a hitalou. Hina chu hinkho man jeh ithim u ngai in ahi, batna iman u bou ahi. Nikhat le neipa kom lhung ding hi ahi. Ihinkho itahsa ho Pathen in aman apeh a chodohsa ahitai. Hiche thu huhhingna thu hi kasei teng le kong kalung alut ji. Greek paova, Greek te paova, huhhingna lhatdohna kiti khu, bazar kai toh kithat khat ahi. Hiche kasei jin, bazar a iche teng le, idei lou lou kicho lou chu. Sum behel a kiche lou chu. Iche masang le hiche kakicho ding ahi ti ilunga um chu. Hiche toh kitoh a chu sum chu kichoi ahi. Sum behel a bazar kai um ding vang chu kahe khapon. Bazar gave vang chu um tei ding, bazar kai chu umlou. Ahile, bazar a iche uva, sangkhol idei uva le, sangkhol chu asang ja, ama chu bazar a, ahivanga, sangkhol kiti tapou chu kicho dih lou chu, idei pa bou chu kicho. Kilheng a kicho ahi. Hiche ilhen jou uva ichoh pau, choh kiti thucheng khu Paul in ala a, huhhingna thu toh asei be. Ahile, aman hiti asei em, ahile, tua ihin sei u, bazar kai thucheng chu toh meh be leu hen. Pathen chu vana konin leiset a bazar kai a hung ahi. Sum man kichoi in, avet le, avet le achoh ding chu. Nisa jong um, lhathah jong um, vannoi leiset jong um, thing le go sana jong leinoi langa um, thil manlu atam atam hi chu leiset chunga. Ama man cho achoh lou chu. Alim le mel a kisem mihem akichoh chu. Aman ape a, aman chu ipi ham, sum hilou chu. Thisan chu. Hinkho, hinkho choh chu. Hinkho chohna dinga chu, sum ijat in kichoi tadem, sum choi ding ti henlang hile, van muna thilsem jouse hung jongle, mi hinkho chu chohdoh lou ding chu. Hinkho chohdohna dinga chu hinkho khat mama ngai ahi chu. Akibang chet dinga chu. Hina chu achapa hinkho ape a, leiset chunga adei pen alim le mel a kisem mihemte akichoh. Hina chu Pathen a ihiu hita, nom leu hen da leu hen Pathen a ihiu hi chu. Hiche jeh a chu Pathen in ichung thu atan tengle, Pathen nang bon kihou lou a iti kachung thu natan ham kiti thei lou chu. Ajeh chu aman napeh sa ta chu. Nanei nagou khat chu nangman nasuhset nom le nasuhset ding, na acha khat chu, ahilou na uicha na mengcha khat chu, nadei banga umlouva, ha navoh thei chu, mengchan dan neivoh ham ati thei lou. Aman napeh a nachoh sa, tabang ma nang hinkho jong. Nom in lang da jong chun Pathen in thu atan thotho ding ahi, Pathen thangvah in um hen na. Eihuhdoh ahitan, aman apeh tan, mohseh a apeh lou ding. Chu Pakai Jesu Christan asei chu, man kipeh a kichohdoh sa nahi tauve, ati. Ahile sotna chun mihem le Pathen kikah in chonsetna ana um in fellowship kiti chu. Relationship toh fellowship hi kihe chu. Iti sei ding ham chu kaga hethem pon. Relationship iti tengle pa cha kihetna tiu te. Fellowship iti tengle pa cha kingailutna tiu te. Nachanu nachapa khat chu itobang in khoh hen lang chonse jongle, nang dinga chanu chapa ahina chu mang thei lou chu. Ani ni in kachapa kamu tapoi, hoilanga um ham, ju adon in akham chavai in kadei lou lun aume ti jongle chun, nachapa ahina chu mang thei dih lou. Itobang in chonse jongle nachapa ahina chu mang thei lou. Tobang banga chu, eiho, itobang in chonse jongle hen Pathen cha ahinau chu mang lou. Ahivanga amang khat ngai chu. Kiloikhomna chu mang ahi ta chu. Hiti achapa chu apa deilouva um beh na chu apa toh kimuto thei talou chu la. Taokhom thei talou, an nekhom thei talou, tongkhom kithokhom thei lou ta apa toh. Ahivanga chapa le apa ahina chu mang dih lou. Chuchu relationship ahi. Kiloikhomna fellowship pa vang chu mang ahi ta chu. Hina chu Christian ho, Christa tahsan ho chu ichonset tengleu iti ham. Pengthahsa, vangam lut dinga kigosa ho chu ichonset tengleu iti ham. Isochat nau chu mang kit na, ole iti ham, ti chu question. Hiche chu John ana doh u chu. John khatna bung 1 chang 9 lang ho sim leu. John in, ahipoi. Tobanga Christian te tahsan ho chu, nasochat jouva, Christa nakisan jouva, nachonset nalai leu. Pathen koma phong uvin, aman nangaidam ding ahi ti chu. Hichea ngaidam pa khu huhhingna dinga ngaidam hilou, ajo a kasei, apa le achapa kiloikhomna ahung um thei kit dinga kingaidam tona ahi, ahi pa. Apa le achapa ahina vang chu um um jeng chu, beilou chu. Napengthah jouvin, kapengthah jouvin, Christa henna kanei chonse jongleng, kapengthahna chu manglou, kasochatna chu manglou. Ahivanga, hou jong kai thei ve tang, thu min thu seu la kangai nom lou, taona jong kalunglut talou, Bible jong kasim nom talou, Pathen toh kiloikhomna chu kei a mang ahi ta. Semphat kit thei. Hina John khatna bung 1 chang 9, chang 9 kati hinam jo a. Hilai khun asei. Advocate ati chu Bible a chu. Eiho pao a chu ukil iti diu ham. Thu seitoh thei, na. Court na thu seitoh thei. Athemmo pa chu lai kidinga, eilanga pang pa chu lai. Kaja ja jeng ei thu sei sei jeng chu, na. Ein kisei talou chu. Eiho a dinga, Pathen masanga ichonset tengle ukil a pang eiseitoh uva chu koi ham. Pastor pa hilou chu, Pakai Jesu Christa chu. Ahile langa thutan ding pa chu koi ham, Pa Pathen chu. Eiho jeh a chu, achapa toh Pathen chu kinel hon ahi chu. Hina chu, ichonset tengleu, Pathen koma sei ute. Eihon, ichonsetnau, ithemmonau, seitoh thei a. Chapa inei uve, ti ahi. Hichea chu ichonsetnau chu iphondoh tengleu. Tulai mi tamtah in houbung masanga phondoh ding, houbung lamkai ho masanga phondoh ding kiti chu ho chu Bible a umlou ahi. Bible a um pen tah le nachonsetnau chu Pathen koma phong uvin ti ahi. Taona in phong ute. Jingkah lha in itao tengle isetnau chu phong ute, ngaidam kithum ute. Tengle fellowship kiloikhomna, Pathen a kipa theina, Pathen a halna lunglut theina chu avel a hung um kit ding ahi. Christian te achonset tengleu. Hina chun, eiho le mihem, eiho le Pathen kikah a, chonsetna ana um chu cross in aladoh tan ahi. Ahile hiche jou, hijeh a chu Pathen in, Hebrew bung 10 chang 7, 17 lang set isim a le, chule, achonsetnau le asuhkhelnau geldoh taponge, ti. Chu hi love letter a kijih lheh lheh ahi. Phatecha cha, Isaiah themgao lekha jih, Hosea, Amos te ho, themgao ho lekha jih khu vet na le poem kijih tabang bang. Ngailutna thu kijih a le val dehset ahi na. Ka ngailutna ka thisan a ka jih ahi kiti ho. Ahilou ahile ka ngailutnu chu tabang bang hi Solomon in, Solomon la bol ho khu sim tiu. Abang bang khu sim ngam lou jong. Poem bang a kijih chu. Tama themgao kamcheng ho khu poem bang a kijih chu. Mihem te chonsetna chu Pathen in geldoh taponge, na suhkhelnau geldoh taponge. Numei le pasal kingailutna kah lang ngaidam a, asuhkhel hon ahung kiphondoh hon a, ngaidam ahung kithumto hon jouva akihounau khu ngai jou umlou chu na. Ka ngailut ka lungset jeh in na themmo ho ka geldoh tapoi kiti chu. Mihem le mihem kikah a bon hitia chu i ngailut khat in ngaidam kithum a le geldoh taponge tia le Pathen tahsa le lhagao a i ngailu pau koma chu. I setnau i phon a le, i phon uva le aman, na chonsetnau le na suhkhelnau chu geldoh taponge ti. Pathen in i chonsetnau ageldoh tapoi, eihon bou i kigeldoh u ahi. Aban, Ephesi bung 2 chang 8 chang 9 lang chu i hetsoh hel u, ngailut mana, ngailut jal a tahsan vanga huhhinga um ana hitauve, ti chu. Ngailut jal a huhhinga um ana hitauve. Nupa kingai teni kah lah a kingaidam tona khu hoiya kona hung ham, achih le athip hon jeh hilou chu kingailut hon jeh na. Hina chu Pathen jong ngailut jal a, alungset jal a tahsan vanga huhhinga um ana hitauve. Abanin, huhhingna dettah adet dan joh in, in kisa, Jesu Christa in ningsong ahi ti toh i tekah uvin. Eiho i pengthah nau sochatna i nei u hi, Jesu Christa chunga kingam ahi. Iham ti khat na Jesu Christa ahung dammo kha athi le vang chu ihuhhing nau hi mang thei ahi. Pathen chu dammo lou di chu. Israel chingpa chu kisep lou ding ahi. Jam jong kijam den lou ding ahi. Na vaikon, na vailhun, na ching jing nante, tua pat tonsot gei in, kiti chu vanmun lang gei a. Ama chun nang le kei huhhingna hi achoi. Eihon kichoi leu hen vang mang di hi chu. Bible a hi hoimacha a hi mihemte huhhingna, chonse kingaidamte huhhingna chu amaho khut in aume kiti lou. Houbung pastor pa, deacon board ho, ahilouva le nungah gollhang ho penthah le hinna chu anu apa khut in aume kiti lou chu. Pathen khut a aume kiti. Hijeh a chu toh le tah toh koma kasei. Hiche Pathen chu iham ti khat na ahung dammo kha. Mi khat toh hung kidel a, anop kha ahile vang chu ihuhhing nau chu mang ding ahi. Hinla Pakai Jesu Christan, John bung 10 chang 28. Angei angei, keiman amaho chu tonsot hin kemlou kapeh in. Imatih chan a mangthah lou diu ahi, ajeh chu kei khut a kona koimachan aladoh lou ding ahi. Athahatna asei hi chu. Na sochatna, kei sochatna chu itahsan jou teng leu, nang le kei khut a umpoi. Pakai Jesu Christa khut a um, Pathen thangvah in na. Hiche ho hi vangphatna le hamphatna, phattheina chu. Ahile ibola tahsan lelna inei jiu ham isochat nau. Minu mipa, nungah gollhang ho jong seidau te, minu mipa houbung upa ho jong tuni a hi, kasochat hinam, kasochat lou ham. Soi chun halna kana changin tahsanna kinepna kanei in tun vang ka doubt tai. Kaginlelna aume ti jong i um lam u bai. Mihem hina chu um ding ahi chu. Ahile mi abang khat chun ibola asochatna hi aginlel ji ham. Abangin Christa a hinna anei nikho le aphat ho ahet chet lou. Tunin hin dong leng iti nikho a chu Christa a hinna nanei a nakisan ham, gospel hinna thupha ti leng atamjon anikho het lou ding. Teng chu lekin anikho bon hethei lou, nasochat ni napen nikho bon kihet thei lou iti hin ti leng. Naginlel cheh, naginlel cheh jeng diu. Mi ma um ahi chu chu. Ahi chu chu iti suhmang ding ham, taona toh. Pathen thu isim a, Pathen thu hi ihol a hile. Hitobang doubt kiti, ginlelna ho chu mang thei chu. Ahivanga chu, Pathen thu jong kihol lou, ahilouva le taona jong kimang lou, Pathen toh kivop khom lou, te, hinkho chu gamla cheh, gamla cheh, gam akhon khon na le, kisoh cha tapon ti, kiti ngam ahi ta chu. Abana chu abangin, ahi ding banga Christian hinkho aman lou jeh, aman jou lou jeh na. Mi abang houin kai nom, Pathen a kipe nom tam a chu halna achan teng leu, ahivanga insung boi jeh ham, agenthei ahahsat thil jat chom chom jeh na, Christian hinkho ading banga aman thei lou teng le, alungthim a kigelna um a o. Itia le Christian hinkho a failure, kalosapna hi tam cheh, tam cheh jeng ham Christa a hinna kanei a ahile. Hung kiti tave tale ama le ama teng tah chule asochatna hi ginlelna anei ji. Mi um ahi tabang. Eiho lah a jong um maithei ahi. Abana chu abangin agel sanga lenjo le melse jo chonsetna aboldoh teng le sochatna hi kiging chalel ji ahi. Ken jong kabol khai, nang jong nabol kha ding ahi. Christian khat Christa hinna nei kahi ta le, itia hitabang chonsetna kidah um hi, bol dinga jong kanop lou, eiho pam kisei le, manga mat dinga jong kadei lou. Kaboldoh ham kiti di chu. Hichan geiya chonsetna kithetna ahivanga kaboldoh teitei hi, Christa a hinna dihtah kanei hinam ti. Eile ei kiging lel ding ahitan ahi. Mihem a dinga um ding mong ahi, akhoh poi, inei uva ahi jongle. Abanin abangin huhhinga i um u hi, ahiloule huhhingna hi, adet dan ihet chet lou jeh uva ahi. Chea hi mi tamtah i um diu kaginchat. Kei, Pathen in eilhatdamna huhhingna hi, adet dan kahet lou uva ahile. kaginchatna hi, ahilouleh katahsanna hi kilong ding chu. Ajeh asei banga, houbung mithengte chu, ahilouleh houbung mithengte Christa a ngaidamna chang ho chu, hoilai a um u ham, Christa chunga kisa in ahiu chu. Eiho kivet teng leu vang chu ginlelna, tahsan lelna tamtah um ding ahivanga, ibulpiu ivet teng le Christa chu. Israel chingpa chu kisep lou ding ahi. Aimati chan a hiche bulpi chu mang lou ding ahi. Hinai, huhhingna adet dan hi. Ephesi bung 1 khu sim leu hen. Tunin jong kasei jin, Ephesi bung 1 sung. Thungei tahtah kisei. Lhagao Theng natoh jong kiseiyin, Pa Pathen natohna jong kiseiyin, Chapa Pathen natohna jong kisei. Ahile amahon ipi na atoh ham, huhhingna na atoh. Huhhingna na ahin toh uva hi, Pakai Jesu Christa keuseh apang lou chu. Athum uva kitho u ahi. Ahile akitho dan u chu, Paul in Ephesi mite henga asei chu. Iti asei em, Ephesi bung 1 chang 4 a chu. Vannoi leiset kipat masanga Pa Pathen chun eiho eilhendoh u ahitai ti chu. Achapa lim le mel a sem dinga, van gou lou dinga eilhendoh u ahitai ti chu. Hiche kana sei jin hi. Pathen mi lhen dan, Pathen mi kou dan ahet hah in hi. Ahivanga chun lekha kasim lai chun ka oja khat hitin eihil in, nuijatna thei jong ahin, dih jong adih in hi. Houin a khu ihung lut dinga ahile, houin mai a khun alut nom jouse, houin kai nom jouse tin akijih e. Ahivanga ihung lutna iga nungvetna ahile, bang khat langa chun, tonsotna kona lhendohsa nahitai tin akijih e ti. Ani ni a chu dih hel kit jeng ahi. Christa hinna inei jou tengle ipi kigeldoh am? O, Pathen in vannoi leiset kisem masanga Ephesi bung 1 chang 4 a kijih lhendohsa nahitai ti. Koi ham lhendoh chu? Pa Pathen chu. Lhagao Theng Pathen jong hilou. Chapa Pathen jong hilou. Pa Pathen in eilhendoh. Ahile alhendoh ta. Ahile ahin tongdoh ding chu ngaicha ahi chu. Pathen in thil chu agon ahitai na. Huhhingna natoh ding dan, hitia bol ding, tia bol ding ti chu aman planning chu Pa Pathen chun agon tai. Insunga jong koi ham thil gong a, minu thil gonna insung ho khu. Pa la la jeng chu na. Ading banga chelou chu. Chapa hatna insung ho ading banga chelou chu. Mipan insunga planning abol a. Lou vah ding jongle, aman agavetna, kihinsona ding thil jouse chu pan, insunga mipan. Hoitah a ahin gel a plan ahin sem. Atongdoh ding chu koi ham, nungah agollhang athahat lai ho. Hiche natong ho tilkhou ding chu koi ham, minu chu. Apanna diu dol cheh a apan ding insung chu hat. Hitabang banga chu Pa Pathen in huhhingna hi, huhhingna na ti. Thil gon hi, sona vannoi leiset kisem masanga agonsa. Ahile ahin gon a, hiche agon bang banga chu achapa ahin sol. Achapa ahin sol chu, agon jou jou a chun sohalang le vannoi leiset jong umlou chu, hoilanga koi huhdoh dap a mi jong umlou lai. Leiset ahin sem a, mi ahin sem a, ahile mihem chonsetna hung lha a, hitia chu chapa hung ding, Genesis bung 3 chang 15 a kisei pan ta. Ahile hitia chu hung a, phat hung che a, cross a hi, hiche pa thilgon chu chapan aboncha keicha bulhingsetna ahin tohdoh ta. Ahile chapa Pathen in apa thilgon huhhingna na agon jouse chu kimdel a perfect bulhingsetna ahin toh jou phat na hi mi tamtah in Christa a hinna anei ta. Ahile ama chu la ni 50 jou ham in vana akal kit tai. Tia aman akal masanga se John bung 14 ho. Keiman hettohsah ahilou a lhamonna adang khat kahin sol ding ahi, ati chu Lhagao Theng kipat, hung kipan ahi. Ephesi bung 1na kha abona kijih chu chomcha kijih. Ahile chapan jong ana atong jou tan, Pa Pathen jong athilgon abol jou tan, ahile tua hi chapa ta. Ahile Christa cross a hung thi tahsan jouse chu Pathen cha mong mong ahi ti hetna dinga chu melchihna hi Lhagao Theng in ape chu. Lhagao Theng, Ephesi bung 4 chang 30. Lhagao Thenga mohor kinamsa ihi tauve. Na. Lhagao Theng chu ipengthah niuva chu hung lutna, nahinkhoa chu um ahitan. Hina chu Pathen alim le amel a Lhagao Theng umna chu iti ahai ding ham. Ahile, ama hi ni nunung lang le, ahilouva le, tahsa a, lhatdamna, Pathen in sochatna eipeh u hi Lhagao keuseh hilou chu, tahsa a jong hi chu. Tahsa sochatna, Lhagao Theng sochatna vang chu kichai ta. Tahsa a sochatna pa hi kichai lou, rapture ni teng le bou um di chu. Tahsa a natna le satna jouse hi abei teng le tahsa sochatna kiti pa chu um ding hi ahi. Hiche chu itile um ding a rapture ni chu. Hina Rom bung 8 chang 18 a khu veu te, thingphung songphung in jong chapa hungna ding chu anga ahi kiti chu. Ibola thingphung songphung gei in anga ham. Genesis bung 3 lang chu veu te. Chonset jeh a leiset jong kisamse ahi chu. Thing le song akhan ding banga khang thei lou, ju le va jong ahin ding banga hing lou ahi chu chonset jeh a. Hina chu thing le song, ju le va jong chapa Pathen. Hiche leiset a ahung kitna, leiset phattheina, akima ahung kiledoh kit ding amahon anga u ahi chu. Tengtah chule, tahsa a phattheina jouse jong chu leiset chunga kimin tin, eiho tahsa phe, huhhingna nikho, lhatdamna nikho jong chu hiche ni chu hung hi ding ahi. Hiche ni a sohcha ding mong mong chu koi ham tile, mohor kinam melchihna kikoi ho. Ahile tua hi gasei ding kana, USA President pa khu Biden. Ama khun US Army ho hoilai a um ham aboncha ahet chu. Eihon kihelou. Melchihna anei chu. Ahilou biochips, ahilou computer a, mi hijat langin aum e, mi hijat langin aum e kati chu. Atua sei ding Amazon forest dunga, ahilouva le ganhing kidang dang um ho khu, min chips akoipeh chu. Ahile hiche khu government hoilai a um ham, va mang ding ham, gamla a um ham ti khu ahet chu. Amelchih chu. Hitobang banga Pathen in jong huhhingna le loupi nikho a dinga chu koi koi chu huhhing ding ham ti chu aman ahai hilou chu ahi chu. Ahivanga phutchetna ding mong mong a, hiche ho chu mangthah lou ding ahi ti hetsahna chu Lhagao Theng eipeh u ahi chu. Hiche Lhagao Theng chun eidalhah lou diu ahitai, tonsot geiya eichenpi diu ahi. Tijeh a chu, Ephesi bung 4 chang 30 a chu, mohor nakinapnau Lhagao Theng chu lungphatmosah hih uvin kiti ahi. Tunia nungah gollhang ho, minu mipa te, lamkai ho, thilse ibol tengleu Lhagao Theng kahinkhoa um hi alungna e, ti pa igeldoh diu ngai. Mun jousea hi Lhagao Theng in eiumpi u ahi. Hijeh a chu thusei them hon asei. Thutan nikho teng chule, tulaiya thutan hi veute, houbung sung khosunga thutan na jong aum kha ding katahsan in ahi. Hiche thutan ho chun iti thu atan uvam. Lekha a kijih dungjuiyin, dan a kijih dungjuiyin, hiche ni chun hiche nabol, hiche ni chun hiche nabol e, lekha na kijih e, ti diu chu. Aseipa chun amu kha hilou chu. Hichea, thutan a hung ding pa chonset le suhkhel ho chu abol pehna amu hilou chu. Lekha a kijih dungjuiya atan. Ahivanga Pathen in mi chung thu atan tengle lekha aman lou ding chu. Ahi chu aman, hiche na nachonset nia, kanachonset nia chu ama jong um ahi chu. Amit tah a amu ho sei ding ahi. Kilepdohna le hindohna ding umlou ahi. Pathen in mi chung thu atan tengle, hiche nia nabol chun kei jong ka um e ati ding ahi. Ahile eihon, iti kakoma na um ding lam jong nasei lou ham, kiti mai. Bible a kiseisa. Lhagao Theng, lhamonsah dang khat kahin sol. Tonsot geiya na umpi diu ahi. Ephesi bung 1 chang, bung 1 ho. Thusim jeh a kijih. Pan ahin gona, Chapan atoh a, Lhagao Theng in atoh ga chu akoi tup sa. Na. ti chu ahi. Kithokhom uva ahi. Peter khatna bung 1 chang 5, hiche ho hi huhhingna adet dan hi ahi. Ahile jong ga kinungchon kit leu hen. Nahuhhingna chu adet louva, adet poi nati a le na umpi Lhagao Theng chu adet poi tina hi ahi. Ahile Lhagao Theng chun tonsotna na umpi dinga ahung ta ahile, nang gel le kei gel a chu kahinna hi kalhaso a meidil kajotna le Lhagao Theng jong chun eikilhonpi ding ta chu. Lhagao Theng meidil kipuilut ding ta chu. Hithei lou chu. Lhagao Theng in eiumpi chu, melchihna, Pathen cha ahina. Abana chu Peter khatna bung 1 chang 5 chu, ihuhhingnau hi Pathen in akoi ahi kiti chu. Hia koi kitipa, vettup kitipa hi English a guard kiti chu. Duty bol sepai ho, Rome sepai ho thucheng kilah a kisei ahi. Ipi thucheng chu kilah a ham itile, Rome sepai ho chun Rome lengpa umna chu mit sing lela 24 hours guard abol. Phatcha kikhel uva. Hiche Rome lengpa, ahile Rome lenggam lamkai ho chu, a imati chun atang lela chu asepai hon guard abol. Ila guard kiti thucheng pa khu, Peter in ala a, houbung mite koma asei. Hitabang banga Rome sepai ten, ahilou le sepai sinthei um khat chun, apupa ahilou le, ajalamkai pu, phatcheh a anga bangin nahuhhingnau chu Pathen in angai, akoitum e atina hi chu. Peter khatna bung 1 chang 5 lai khu. Hina chu ihuhhingna hi hon ikikoi u ahipon, houin a akoi u ahipon, houbung lamkai hon akoi u ahipoi. Nu le pan akoi ahipoi, Pathen in akoi a, guard abol. Ala ding asuse thei ding um inte ti jeh a chu aman mitphel hela ihuhhingnau hi akoi a, angai ahi. Abanin joh a kahin sei, John bung 10, chang 28. Chule keiman amaho chu tonsot hinkemlou kapeji. Chutia chu amaho itih chana mangthah lou ding ahiuve. Pakai Jesu Christan asei hi ahi. Chule amaho chu koiman kei khut a kona eilahpeh lou ding ahi. Aban chu sim be leu hen, 29 langa chu asei kitna chu, hiche huhhingna nei kei tahsan ho chu ahuhhingnau chu kapa khut a um e, ati kit chu, akhoh cheh asei kit jeh. Akhoh cheh tina chu, aphalou cheh hilou a. Mihem mitmu le mihem het dinga chu, ama sanga apa chu hat cheh ahi chu. Apa khut a chu aum e ati kit chu. Kapa khut a kona koi ham aladoh ding ati chu. Hina chu ihuhhingnau hi Pathen khut mama in aumin, eiho khut a aumpon. Hou tamtah in nahuhhingna hi nakitohdoh tho ngai ati chu. Hiche hoa khu mihem huhhingna chan ho hilou chu. Natoh khel jenga meidil jon ding hila koi ham tuni a hi vangam lut ding koimacha umlou hi. Hina chu ajo a Bible chang simnun asimdoh peh banga, huhhingna jong Pan agon a, Chapan atoh a, Lhagao Theng in eikoipeh uva. Isochatnau jong Pathen in akoi a, Pa Pathen in akoi a, Lhagao Theng in eichenpi tah jeh uva chu Jesun ngamtah a, kei hi lampi le thutah chule hinna kahi. Keiya chelou chu koima Pa kom alhungpoi ti. Houhil tamtah aum, koiin hitobanga asei thei am? Koi hou lamkai pentah in, houin phutdoh hon, kei hi lampi thutah chule hinna kahi ati kha am? Koiman ati khapoi. Pathen in bou asei in ahi. Hichu Pakai Jesu Christa ahi. Hina chu Pakai Jesu Christa a hinna nei tahsan mi jouse chu atonsotna hinna inei diu. Hinna inei pau adetna det Pakai Jesu Christa chunga kisa kehdoh chan loupi huhhingna dettah ahi, ti chu tulha phatna asei hin, isei khamkham u Pathen in phatthei eiboh peh tauhen.